Pam wyt ti'n canu i ben di hunan nawr? Mae'n lot haws. Lot haws na chwarae mewn grŵp. Wrth gwrs, fel da chi newydd weld ni, fyddwch chi'n ei weld yn fuan. O ie, pryd. Wel, ar y rhaglen, Ar y rhaglen, o ie. Dwi'n mynd na pwysio troli am ddim byd, chwa. Helo! Asda! Oedd yn golygu bod ti'n cael mwy o gas yn canu ben di hunan? Wel na, mae gan bod gennau deulu a babi gefnogi, mae o'n bwysig iawn bod fi'n Yn ennill rhywbeth. yn ennill rhywfaint o arian nes bod fi'n cael swydd fel athro. Na ni. Felly, o'n i'n gweld hwn, os na i cyfro'r costiau o'r tapiau dwi'n neud, yr un diwethaf oedd Born Again Bobs, helo! Oedd fyddai'n hapus, to. A dwi'n defnyddio'r holl beth fel dihangfa o'r bywyd mundane dwi'n i fyw. Nid bod hwnna beth drwg wrth gwrs, ond... Na. O, ti'n gweud pethau difrifolfyd yn dim jam, wyt ti? Yn be, yn y gan dim jam? Dim jam, ie. Wel, ie, dwi'n deud pethau difrifol. Diolch am... Dwi'n teimlo bod pobl eisiau dylen nhw gymryd mwy o ddiddordeb yn y gerddoriaeth yn hytrach na'r jyst y syniadaeth. Y syniadaeth? O, reit, e. Ti eisiau sôn am y caneuon? Am y caneuon? Pa fath o old hit? Now, shut up! So ti'n gweud ti'n mynd ddiflas os nad i pobl yn gwrando ti'n mewn cyngerdd. Ti'n meddwl wedyn bod ti'n canu yn rhywbeth pwysig ti? Sut ti am mynd o'r rondo yn ti? Wel, dwi'n diflasu yn hawdd iawn, dwi'n very sensitif a dwi wrth y modd pan mae cyn lleiad, wel, os oes na rhywfaint 5 neu 10 neu 100 o bobl yn ymlaen ni yn gwrando, fyddai'n hapus, dwi'n ond os oes na llon lle o bobl yn yfed a fedra i ddim cael, dwi'n cael chwarae teg a dwi ddim yn rhoi chwarae teg iddyn nhw wedyn oherwydd dwi'n rhoi perfformiad gwael iddyn nhw. Ond dwi wedi penderfynu nawr, mae adloniant i'r cyfrinach yr holl beth. Os dim pwynt i fi bregethu yn unbeniaethol, fel o'n i arfer wneud mewn grŵp enw Siencyn Trempyn a oedd e'n mynd ar drail y gerddoriaeth. A dwi jyst yn eisiau, pwy a wyr, falle na i sefydlu grŵp arall a mynd cefnu ar fy holl egwyddorion oherwydd y diffyg gwrandawiad yna. Weles i Ffa Coffi Pawb yn ddiweddar, oedden nhw'n dda iawn fel dance band, great, a o'n i'n teimlo, wel reit, felly fi ddychwelyd at yr big band groove, ond o'n i'n meddwl wedyn, wel na, mae rhaid i fi lynu at fy egwyddorion a deud, this is how I am now, a dwi'n mynd i ddechrau creu fath o stŵr a ceisio deud be dwi eisiau deud. Rwy'n arwydd o cael bod ti'n iwso drum machines y beth nawr? Wel, dwi'n defnyddio, ar y tapiau dwi'n defnyddio nhw, oherwydd o'n eisiau i bobl rando a mwynhau'r gerddoriaeth a cael amrywiaeth yn y gerddoriaeth, ond na, mae hwnna arwydd o cael iawn i ddweud y gwir, oherwydd mod i eisiau gwella'r gerddoriaeth a bod yn fwy amrywiol ar dap, Ond o ran yn fyw, dwi'n meddwl mae yna ddigon o ad-libs a digon o amrywiaeth gyda'r gynulleidfa. Dyna pam mae mor bwysig i'r gynulleidfa wrando a chymryd diddordeb. Os na, ydych chi'n licio fi, dwedwch, sorry chaps, Bobs, ti'n rybys, yna, dwedwch hynny. Ond diw awyr, peidiwch a yfed na, eistedd yna, a yfed eich peint fel tasech chi yn rhyw fath o demigod. Oherwydd nid demigods ydych chi, nece? Hiw, ti'n pregethu. Sori.